Himbauan siaga terhadap kemungkinan atau potensi banjir dari luapan aliran sungai disampaikan Kepala Pelaksana BPBD DIY Biworo Yuswantoro menyusul intensitas hujan yang cenderung meningkat dalam beberapa hari terakhir. Peringatan ini ditujukan bagi seluruh warga yang tinggal di bantaran sungai di Yogyakarta, baik itu sungai yang mengalir di wilayah kota Yogyakarta maupun di sejumlah wilayah lain di kabupaten lain. Di kota Yogyakarta sendiri terdapat sejumlah sungai yang rawan meluap saat hujan deras dalam durasi yang cukup lama, seperti Sungai Gajah Wong, Code hingga Sungai Winongo. BPBD DIY telah melakukan koordinasi dengan BPBD di masing-masing kabupaten dan kota untuk melakukan pengecekan alat peringatan dini banjir atau early warning system yang sudah dipasang di sejumlah titik. Warga juga dihimbau menggiatkan kesiagaan dari kampung tangguh bencana maupun komunitas dan relawan bencana untuk selalu memantau kondisi aliran sungai. Dan sungai-sungai di hilir sesuai yang kota juga ada. Di kota juga membuat posko di wilayah Sleman sana. Kita kemudian bisa mengamankan setelah cepat ke selatan kalau ada tanda-tanda kenaikan debit air di Sungai Code, Sungai Winongo. Hujan deras intensitas tinggi di kota Yogyakarta ini telah menyebabkan talut Sungai Winongo di Kampung Serangan jebol dan mengancam pemukiman warga. Warga berharap kondisi ini segera mendapatkan perhatian dari pemerintah kota Yogyakarta dan ada upaya perbaikan agar kerusakan tidak semakin meluas. Haryat Maja, Jogja TV.